ore roĩ hína oñe'ẽ hag̃uáicha ojapo hag̃uáicha negociación presidente de la República ore renói ko'ẽrõ las 2 de la tarde. Ha ikatu hag̃uáicha upépe oĩ peteĩ comisión de seguimiento ha romoĩ hag̃ua la ore documento-kuéra ore roguereko completo ikatu hag̃uáicha la presidente de INDI omoĩ la iñargumento mba'érepa ha'e la ndikatúi ojogua. Upéva la roporandúva chupe. Ha la akokuehe peteĩ jey ñañomongetáva guare nde erema voi che aja la péape yvy la peẽ peipotáva pe Unión pegua. Ha péa péante voi la ore mba'erã, upe ndorohomái voi la otro hendápe. Siendo que hetáma rolucha hese ha upéa ore la rolehía ro'eháicha ko'ág̃a repeti jeýta siendo que la upépe oĩmbaite la ore roipotáva. Ha ndaipóri la especialmente la mombyry la empresario-kuéra y la veneno-i. Ha umi otra parte ko ha'ekuéra he'i que he'áta he'i pero para sojaty umíante voi ha entonces aig̃ui oĩ ha omongorapa entonces upéicha orembodiparapa. Heta mba'asy de diferente laya heta mitãma onasea deformado. Ha heta enfermedad umi hyeguasúva ko'ág̃a ou pe doctor rupi ha he'i chupe ome'ẽha chupe korasõ perere guaraníme, taquicardia castellano-pe hína ha upéva veneno oproduci he'i. Osẽ chupe embarazo de alto riesgo. De 6 meses y ella ha'etéma la onaséta la mitã. Ha eremína che umía umi soja ty oĩva pe pende jerégui upépe la penembohasypa upéicharamo. Cada vez ojekoha voi, ndaha'éi peteĩ mba'e ipyahúva, pero de todas maneras avave ndaipóri peteĩ seguro ja'e hag̃ua pende favor, pe mba'evete péa ohóntema la gente opoi la veneno ha toiko la oikóva aja. Sí, ha porque ha'ekuéra iplata he'i ha ha'ekuéra ojapose ojapóta ndaipóri ni peteĩ yvyramáta nde resẽ oreho pe Manitoba-pe yvytu veneno-re mante la henyhẽa ha lastimosamente la presidenta osẽ'akue unos cuantos hermanos-pe oho upépe omoĩ pe andeguýpe ha chérõ g̃uarãngo upéva prohibido oproduci cáncer he'i pe rayo láser ha upépe heta familia oĩ hína ha umíva ndojehechái. He'i chupekuéra ocho meses oñesolucionátama ko'ág̃a cuatro años jeýma la umi oĩ hague hína upépe sin protección mba'evete solamente ojeho oñemboguejy upépe ha ojeheja. Ha pe este ápe peẽ pe pe Unión-pe peẽ peho jepéma voi kuri uno dos tres días java la pe peikuaa peẽ la lugar la ha'e voi la pecha he'i hag̃ua mba'e no ha cuando oikuaa voi ojegurénte hína oikuaa porã'ỹva peẽ peikuaa péva. Ja, upévango ha'e he'ínte a lo mejor oñeme'ẽ chéve información ndaha'éiva exacta che sampedrana aikuaa che la upe upe lugar la che sy onase va'ekue Cecilio Báez-pe upéi otro che tía-kuéra onase 25 de diciembre-pe ha entonces roho hína che anaséma Belén-pe entonces la upéva upe consecuencia de que la Unión-pe oĩ voi la opertenece voi umi umi distrito-pe ko'ág̃ante oñedespendiza ha upépe guare voi oĩ voi la pe cerro umía oĩha hína upépe voi oiko va'ekue la ore sy umía. Péa la nemandu'áva la nde sy, nde ru umía ha'ekuéra piko oikove gueteri ne No, mba'éva. che ya omanombáma, pero Mba'éicha héra la nde ru? Leocadio Martínez. Ha la nde sy? Che sy Epifania Jua. Ha mbovy hermano peime? Ore roĩ nueve kuimba'e ha tres kuña. Tres kuña. Sí. Ha la umía peikovepa peteĩ térã piko oĩ alguno omanóma? Omanóma peteĩ. Peteĩ. Ha pero peiko péicha oñondivepa peteĩ pejohechamimi sapy'apy'a térã mba'éicha? Ha sapy'apy'ántema porque che la che hermano oĩ hína kilómetro 15 Arroyito-pe ha'ekuéra la oĩ sin tierra ahí. Ha Concepción-pe. Concepción toma. Ha che katu apyta San Pedro-pe. Ha Pe Manitoba-pe moõite la mba'e partete la oĩ? Takuatĩ. Takuatĩme. Sí. Takuatĩme. Ha pe ajeke jey hína pe ruta imbovy 30 kilómetros, ndaipóri ni colectivo, ndaipóri mba'evete, solamente ropeka umi menokuéra oreguenohẽ hag̃ua. Pe ha la nde mbovy la nde familia librada? Che siete arekove. Siete. Ha kuimba'e ha kuña? Kuña aguereko cuatro ha tres kuimba'e. Tres kuimba'e. Ha la nde pépe angetéma ombo'e hína che mba'apo rembo'e la mitãkuérape. Sí, che ambo'e upépe educación de adulto kakuaápe. Kakuaápe. Sí, ha mba'eteko heta oĩ la oñembojáva ne pe nde reimehápe oñemoarandu hag̃ua térãpa. Sí, enterovéva upépe roestudia oleepaitéma oĩ ha la mayoría ko'ág̃a roĩmba hína ko'ápe. La alumno entre docente roĩ hína upéi ko'ág̃a hína la rosolicitáta hína la equipo móvil ko'ápe roabrima hag̃ua. O sea, ofunciona hag̃ua ko'ápe la escuela, ikatu hag̃uáicha la gente ocontinua ko'ápe la ijestudio aja. Sí. Ha pe oĩramo umi ñande recha apytépe libro umíva ikatúva ogueru opaichagua aja. Ikatu peichavi ñambyaty social, historia, térã mba'ére peichavi nde cuaderno, lápiz umíva mba'e Ha ikatu. especialmente la cuaderno, lápiz umíva la libro ko ore roguerekopaite ome'ẽmba upéva La pe oréve ministerio la de. Educación pizarrón. bilingüe la roguereko hína hasta noveno grado. Noveno grado. Sí. Primero noveno grado pe. Sí. Ha mboy persona más o menos la oĩva nendive hína upépe la oestudia hikuái hína. Ha el año pasado ko heta oĩ. Ko'ág̃a pe primer ciclo-pe oĩkuri 15, segundo ciclo la oĩ 45, tercero la heta oĩva. Porque péva ohechauka peteĩ mba'e heta oĩ sapy'ánte upépe he'íva nahániri umíva ni escuela-pe voi ndopói ha mba'e umíva ndaha'éi péicha lera aja. No. Ha peẽ peñeha'ã pekakuaa en todos los sentidos aja. No, upévako ha upévareko la probablemente ore hína ko'ág̃a la ore persegui porque oréngo roñouni todos los líderes rogueraha hag̃ua la educación ha salud la adelante. Ha ko'ág̃ako noroñorairõi hendivekuéra la upévare hína porque nda'oreyvýingo. Ha heta veces roho comunidad ajeno-pente ha lo mismo que ha'ekuéra ndaijyvýi voi ahí, la ojerepa hesekuéra la soja ha la 100 hectáreas umíango ya ndaiporiveimíointe la yvy. Akukuehe he'ise Mario ha pe aporandu nde la péva probablemente la único caso la peẽ peguerekóva ko'ág̃a la historia jepémo ja'e la manipulación aja, pero peẽ pendejehegui peku'e. Ndaipóri la indigenista intermediaria mba'e pende pene renonderãme ni pende ykére ni mba'e peẽ pendejehegui hína. Ha péva chéve g̃uarã la problema omoñepyrũ va'ekue pues la ndaipóri haguére la indigenista aja. Ha chupekuéra g̃uarãngo upéva problema ha ore g̃uarãngo peteĩ gran logro. Ore ore orgullosa la upévape porque roju ropyta la pe plaza-pe oiko la convenio kuri la presidenta-ndi ha he'i oréve la oĩmba vove la kuatia ojepagataha. Entonces ore upépe rojeity romba'apo cada día roho Inter-pe, roho Relaciones Públicas-pe ha upéi la he'ihápegui ore roju roñe'ẽ la presidenta-ndi ha ha'e he'i oréve umi opa'ãhámena che ayudami. Ha entonces umi opa'ãhámegui ore roho rohecha ha osẽtava 3 meses-pe ore roguenohẽ 15 días. Ha entonces pya'e la trabajo rojapo ha upéi oĩmbaitémarõ katu ou la problema ha'ekuéra ocausa porque he'i naiporãi he'i ha la yvýgo orémante rolehi'arã. Ha upévako che ha'e señor ministro-pe kuri López Perito-pe. Ha'e chupe anichéneko peẽ indiove orehegui ha'e peẽngo ja criollo-ntema ha'e. Ha oréngo la roipotáva péa ha'e. Ha upépengo ore oĩmbaite gueteri la ore rembi'u ha'e. Ha oréko upépe roñotỹse oreháicha noroñotỹséi la umi transgénico umíva. Chéko ko'ág̃a añeme'ẽ en cuenta pe Manitoba-pe he'i oréve pegueraha 5, 6 bolsa, pegueraha 10 bolsa jepe la avati umíva, tranquilo natekotevẽi peñotỹ. Ha mba'e opa la ojapo orerehe alimento-pentema hikuái ojukapase porque ojapo transgénico la avati, oĩ voi che aleépy. Ha ko'ág̃a ajúmarõ ko'ápe que aikuaa la producto transgénico oproducía cáncer de mama y cáncer de útero. Ha amoite Espajín-pe probablemente upévaguima la cáncer hetaiterei la kuña oguerekóva hína. Je nda'éi porque aikuaa porã ha diferente laya mba'asy oĩ upépe. Akãrasy, mitã umía, algunas veces oryrýi 2 o 3 días-pe ja omanóma. Ha umía ndojeguerahái en cuenta. Probablemente ndohasái voi ni la natalidad rupi hína la mboýpa omano la indígena al día ndojekuaái. Ndojekuaái. No, porque ndohaséi umía la juzgado. Upépe oreháichantema roñotỹ. Jaha la pe nde eréva hína ko'ág̃a péva peteĩ mba'e ho'atavéva ja la con todo eso la misma cosa ojehúva ko'ápe oñemo'ã ku la gente napenderechái la amo peime kuri ha opavave penderecha ko'ág̃a peju ko'ápe ha ñemo'ã ku peime añongatuhápe ha péa ahí pe ko'ág̃a nde erévo añandu upéva aja oĩ heta mba'e oñeñongatúva ndojekuaáiva pendehegui la este mba'éicha pehasa asy la oĩ la gente omanóva mba'e umi aja. Sí, ha umíango ndojehechái voi porque chéve g̃uarãngo la ore institución ko'ag̃aitérõ oñepresenta voi ore desnudo ijopío ndaipóri mba'eve. A lo mejor oĩ peteĩ sector-nte ha'e la oprotegea, Chéverõ g̃uarã oĩ'arãmo'ã diálogo la presidente ojupipyahúvango ni una vez ápe ndoúi he'i ore mba'éichapa peneko'ẽ ni ndoikuaaséi veces rohórõ pépe ndore recibíri ndaipóri he'i ha entonces chéverõ g̃uarã upéicha asenti porque la mayor parte ngo ha'e'arãmo'ãkuri la protagonista ha'e'arãmo'ãkuri la oheka la solución la arreglo pero ha'e he'ígui oñencerra la ko'ápe péa ndaiporimo'ãi chemandu'a oreayudase hag̃ua umi sector social ore rojerure chupekuéra la ayudo oumi hag̃ua ojejapóta pe negociación ha oréko noroĩgui gueteri hína la preparadoiterei la ejecutivokuéra umíandi la rojapo hag̃ua peteĩ convenio porque cada palabra oguereko diferente cada palabra oguereko hína la isignificativo peteĩ palabra ohecha ojeequivoca ha ikatu hína la che pueblo ahundi hína pues porque ko'ág̃a ko ore líder oĩ ore pópe la ore pueblo ha presidente Oscar katu oĩ la gobierno ha odefende'arã la gobierno-pe ha ore katu rodefende'arã la ore pueblo-pe. Ha entonces ojapo ore ha'e peteĩ convenio chéverõ g̃uarã peteĩ como docente memorando-nte voi la upéva hína ha okambia upéi la ijestrategia chemandu'a aĩrõ guare ambo'érõ guare San Francisco Chachíme San Pedrano-kuérape ndaha'éi indígena-pe omoĩ chupekuéra omofirmauka he'i peteĩ paso adelante ñande ñambohasa he'i ha ofirma chupekuéra buscando solución ha ko'ag̃aitépe ohekávo ko'ag̃aitépe umi campesino umívape noñeme'ẽi mba'eve ha ore katu omoĩ la iconvenio-pe una respuesta favorable upéva che ha'e chupe péva nde'iséi mba'eve entonces che ko'ág̃a afirmado nde la respuesta favorable-re ikatu aju ha'órante na'ápe ne firma señora ha jaheka hína nde la respuesta favorable ha upévare la norofirmái hendiékuri la pe convenio upéva. Ipahápe Librada, péva mboýpa oime hína ko'ag̃aite ko'ápe ko 614? Ha ko'ag̃aiténgo roĩ 400. Ha mitã mboy más o menos? Ha mitã oime'arã oĩ la 170 mba'e. 170. Ha la mboy comunidad pegua peime, Ava Guarani, Akukuhe oĩ Mbyga, oĩ peteĩ Mbyga Sí, aja. ha che Mbyga voi hína, che Mbyga Guarani. Mbyga Guarani. Ha Sí. mboy peime péicha la. Ha dos grupos de, dos líder de Mbyga Guarani y dos líder de Ava Ava Guarani. Guarani la oĩ Peime hína hína la ko'ág̃a. pe expediente pe resolución, porque osékuri 8. Ha 4 la ojerretiráma oho la otro lugar, pues otra comunidad, pero si no algún plaza público pe jey hína. Ha ore roreko'ỹete katu ropyta ko'ápe hína. Ha los dos grupos oĩ, oĩ la Ava ha oĩ la Mbya Guarani. Ha upévare ko'ág̃a la urgente hína ko el 15 jaikóma la inscripción. Ha ko semana pyahúpe ja roñemongu'étama hína la romoĩ hag̃ua la escuela. Ha upévare la jerure la oimérõ la ohecha la cuaderno para primaria de doble raya, lápiz, borrador umía. Upéva iporã.